Пайхаммарыбыз алейгьиссалату вассалам айтгъан: «لا يشكر الله من لا يشكر الناس». Герти Аллагьгъа шюкюр этген адам болмайдыр олай адам, оьзю адамлагъа шюкюр этмей буса. Бизин заманда бир-бир адамлар бар, сагъа яхшылыкъ эте, сен оьзюнг тарыкъ затны этгенсен деп, бир сагъа баракалласын билдирме къарамай, юрегин ачма къарамай сагъа, бир башгъа тюгюл, сен оьзюнг борч затынгны этип, о да нормальный зат йимик, шолай къоймагъа. Амма тек олай тюгюл. Бизге яхшылыкъ этген адамлагъа биз де яхшылыкъ этмеге тарыкъбыз. Неге? Пайхаммарыбыз алейгьиссалату вассалам айта: «من صنع منكم معروفا فكافئوه». Сизге бир адам яхшылыкъ этген заманда, сиз де яхшылыкъгъа къайтарыш этигиз, дей. «فإن لم تستطيعوا فكافئوه بالدعاء». Сизге этилген яхшылыкъны къайтарып болмай бусагъыз, дуа этигиз, дей Пайхаммарыбыз алейгьиссалату вассалам. Лап да гьали бизин ана-атабыз бар, бизин оьсдюрген, бизин муаллимлерибиз бар, бизге илму берген. Бизге илму берген адамланы да, бизин гиччиден уллу этген адамлагъа да биз къайтарыш этип болмажакъбыз бирде де. Пайхаммарыбыз алейгьиссалату вассалам айта: «Сен къайтарыш этип болмайгъан ерде, толу кюйде къайтарыш этеген сёз бар». Не затдыр о? «جزاك الله خيرا» деген зат. Аллагьу Таала сагъа яхшы затман къайтарсын деп дуа этмек, шо сен къайтарыш этген болуп токътайсан, шолай айтсанг, дей. О саялы дуа, биз ана-атабызгъа, муаллимлерибизге, бизге яхшылыкъ этген адамлагъа гьар заман дуачы болмагъа тарыкъбыз.